Shinallata kankunatapish saludapanchik, Dios bendeciachun. Allimi kashnaman shamuna, tukuykuna, familiakuna, Pichilumamanta, familias Nazaretmanta, kankunatapish saludanchik, Dios bendeciachun. Kunan ñami kay sumak evento culto kallarigrinchik. Kashnaman shamupaychik, mayhin mana Dios bendeciachun. Chay cocinitapi mayhin ocupadokuna sakiripaychik. Wawqi Cedrito ña kashnaman shamupay. Pani Cedrita, hermana Rosa, kashnaman shamupay pani, kanpak palabritasta uyashun nin, alli shamushka, palabra bienvenidata kupanki, kashnaman shamupay. Shinallatik pani noviopish kashnaman tiyaripay kay bancoapi, Diospak shimita uyankapak, alabankapak nachu. Ña, shinashpa kallarinkapak, listo, hermano músico, ña listo kapanki, ña kallarigrinchik nachu. Manuel, Manuel. Ven acá. Francisco Huamangayme. Pani Rosita, kashnaman shamuy paniku ña. Aló. Dios bendeciachun, wawkiko, Dios bendeciachun. Wawkikuna washa shamushpa katipaychik, familiakuna, Ocpote Vallalumanta, wawki familias. Kashnaman pasaychiklla wawkikus, nachu kashnaman kay hana laditoman pasaychik, kay hana wasi laditoman tukupaychiklla wawkikuna, nachu. Wawki pastor Francisco Aime, wawki pastor José, kankuna presencia kaypi kashka, Dios bendeciachun. Kankunapak sumak programa kay punllaka kanka. Kankunaman tiempitota kushun ninchik, mana ñukanchikllatik kaypi tiempota apasun ninchik, wawki pastor. Y pani corokunamantapish listo kankichik, hermanitas coros de Jesús Buen Pastor, panikuna kankunamanta, hermana directora, ishkay shuk panisita ishkimi shuk dirección de cultota charinkichik kunan kay punllaka. Presidenta y directora. Kay shuk wawki copastor hermano Josito kan, Y directora del coro. animador, ishki panititakuna posado, kunan punlla animachina kanki kay sumak eventopi. Ña mayjan ishki panititas, Hermana. pilas panikuna ña chaytaka ña separakuylla nachu. Hermana. Wawki pastor, wawki pastor Vasquito, kanpak mensaje kanka. Hermana María. Kay punllaka sumak cantos especiales, casamientomanta cantana, chay shina sumak alabanzakunami kanka. Punto tiempo charishun tiempo de adoración. Chay washaka charishun tiempo de alabanzas Hermana María Toaza, hermana. dedicado para el día del novio, día de la novia, paypa último palabras, consejos ta charingakuna. Kunan si Dios bendeciachun, kunan pani Juanita, kanpak palabras, saludos, y kunan kay momento chay programa imashina kanata pasachipay panikunachu, kaylla tukuy pani. Pani, pani pajsiripay, taytamito, Dios bendice, mayjan jovencito kashpaka, ashtawanpish presentarikunama kanki. Ya, kaykalla, kaykalla, pani. José. chaypi shayari entrevistagrini. Bueno, buenos días, chay tukuy turiñañakuna, qankunata Yaya Dios bendiciachun y qankunata alli shamushka nishpa achkata saludapani, nachu. Mashnakunata kushilla kankichik, llakilla kankichik. Wakinkuna kustamanta shamushpaka chirichishpama kay ratoka achachay ninakush chirichiwanka llakilla yuyachinkichik, nachu. Pero más que kunanka frescarishpa tikrapankichik, nachu. Guayaquilpi calorwanka chaypika chirita ministikunkichik. Y shina kakpi kankunata achkata pagui ninchik kayman shamushkamanta, cierto, shuk familia, chay shina tayta amito wawakunaka Diosta mañashkamantaka kushikushpa Diosta mañanaman kayman shamushkamanta Dios lo pagui nini. Y kunan kay programa mana achkachu kan, ashitallami kan kankunaman ridashpa uyachipashun, nachu. Guayalo, 9 de diciembre del 2010, programa de la ceremonia de los contrayentes en la casa del suegro José Lema y Rosa Ilvis. Paykunapa wasipi kay kunan punllaka Diosta alabashpa kaynashun, nachu. Primero, oración. Segundo, palabra de bienvenida por el suegro José Lema y su esposa. Y después, presidente de la comunidad, Diosta mañashpa o nishun, bienvenido tarranka, nachu. Tercero, tiempo de alabanza. Especial les kanka cuartopi iglesias vecinas o familias, pilla mashna shamukkuna tayta amituta alabashpa Diosta cantanaman kayman pasamupanka. Cinco, mensaje por el pastor Francisco Guamán. Seis, oración finalta charishun y oración final washa recepcionta charishun y kay cultotami apanka hermana Guayaquilmanta del Buen Pastor, ishki ñañakuna, hermana María Tuaza y Antonia Guayi, paykunami diriginka nishpa nipan. Kayman pasamupaychik ña kay cultota kallarishpa kankapak, nachu. Kaypichu kapankichik chay ishki ñañakuna? Pasamupaychik, nachu. Ñukanchikmi yalli chishiyakpika tamyaka manari culto tukuchikpi hapikpika nari culto tukuchishpa ripashun, nachu. Llami, Dios bendiciachun. Hermano Josecito, pues, animachishami ishki panititakuna posada, nachu. Kan pasaje pasanka, sino que mana pasanka. Shinashpaka ñukanchik ishki panirita, shuk wawkiwanmi kushikushun Tayta Diosta alabashun kay momento, nachu. Ya. Ya, achka armonía, ritmo, ashitata bailashpa wawkikunachu. Bueno, pueblo del Señor, especialmente Taita Suegro, Mama Suegra, no sé maypi kapanki, ña kankuna tiyakuna kankichik, nachu, flamante novio, madrina, padrino acompañashpa, y wawki pastor Asensio, kanpu mamita, warmi wawa, y Guayaquilmanta shamuk tukuy wawkikuna, ñuka wawki pastor, pani corokuna y joven grupo Emaús, y shinalatak pani jóvenes cantantes, y ñuka kay llaktapi kawsak panikuna, comunata pushakkuna, iglesiata pushakkuna, shinalatak coro panikuna, hatun Diospak shutipi, kunan kay sumak tutamanta saludani tukuykunata, yachik, buenos días, chik. Y wasi ukupi kak wawkikuna, yanukkuna, cocinerokuna, alwajanokuna, chaskipaychik hatun Diospak shutipi shuk fraterno saludo Yaya Diospak partimanta. Amén, hermanos. Shinalatak kunan kay punlla shamushkanchik shuk motivo kaypi kankapak, shuk nueva familia, pareja, ña bodawan kallarinchik hasta domingo a las 9 de la noche kama kay boda ña kaymanta wichimu kallarin. Yaya Diospak bendición kachun tukuy ñanpi, mana kay bodalla ashtawankarin paykunapak kawsay, tukuy kawsaypi alli rishka kachun nishpalami wawkikuna animachini tukuykunata. Y kay rato tukuykuna shayarishun, tal vez ñukanchik hermano tayta suegro rimagrin Imapukti shamurkankichik nishpa. Amén, hermanos. Ñukanchik tayta suegrito, buenos días. Kanpak palabra nachu. Bueno, buenos días, mashna wawqipanikuna, Yaya Diospaj sumak santo shutipi saludani. Kankuna karu llaktamanta, karu viajemanta, Yaya Dios kay lugarman pushamushka, y Dios lo pague, wawqi vecinos de iglesias, comunidades, kayman shamushkamanta. Y achkatami agradecini ñuka wawa kashashina kay wata, kay año, Yaya Diosta mañakushkamanta. Yaya Diosta mañashpa ayudawankichik. Paykunapak kawsay, paykunapak vida, paykunapak hogar tukuypi ayudawankichik wawqi panikuna. Y agradecini wawqi pastor Francisquito, wawqi José y wawqi padrino y José. Ñachu, kay rato paypak nombre casi chinkari. Y chashnallatik paypak wawqikuna y paypak panikuna y Dios lo pagui, pani corokuna, kankunapish acompañashpa shamushkamanta. Achkatami agradecini y chaypi ashitata shuyapaychik wawqi Josecito, favorta mañani, ashitata shuyawasun shuk cafecitota hapipankichik. Ashitata shuyapasun, ratitomi kayta celebrasun. Manari. Ari, ari wawqiyku. Dios lo pagui, asha corte comercialta uyapasunchik. Nada más. Corte nomás, corte.